Ukiutoqqami pisarnertut qummoroortartorfiulluassasoraasit, Qanoruumi naapitatta qularutiginngilaat. Nalunarteqaqimmi isaruaqqartarniarit isersipariniassavarsi. Inuugujoq, ukioq 2025-mi Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Naak ukiup aallartinnera oqinngikkaluartoq. Ukioq qaangiuttumi Naalakkersuisuni angusarpassuaqartugut isumaqarpunga. Naalakkersuisut siulittaasuata ukioq qaangiuttoq kingumut qiviarlugu ilaatigut taama oqarpoq. 2025 aallartilaaginnartoq januaarip arfineq-aappaani USA-p præsidentiata ernera Donald Trump Junior Nuummut mippoq. Nunatsinnilu Inatsisartunut qineqqusaarneq aallartisaleruttorluni. Jens Frederik Nielsen marsip 28-anni Naalakkersuisunut siulittaasunngorpoq. Ukiorlu 2025 oqittuinnaasimanngilaq. Isumaqarpunga Naalakkersuisuni ukiup qaangiuttumi angusarpassuaqartugut. Tassa akisussaassusilimmik inuiaqatigiit ingerlanniarneri. Naak aallartinnera oqittuunngikkaluartoq. Tikeraartoqarnissat, angalanissat, sakkutooqarnikkut aningaasaliinerit nunarsuarmilu siuttunik nunanit tamalaaneersunit saaffiginninnerit arlalippassuit taamanili Naalakkersuisunngorlaap akissuteqarfigisussanngorpai. Nunat allaneersut siuttut amerlaqisut ukiup ingerlanerani naapippai. Tamatuma saniatigut nunatsinni pisut aamma iliuuseqarfigisassarpassuit ingerlallugit. Naalakkersuisuni suli anguniarparput arlaatigut iliuuseqarsinnaanissaq, ukua oqimaattut inuiaqatigiit nammataat taakkua oqinnerulersikkumallugit. Kisianni ajornanngitsuunngilaq, sulinerli uninnavianngilaq. Ukioq qaangiuttoq kingumut qiviarlugu pisuni Naalakkersuisut siulittaasuata suut eqqaarusunnerai suleqatitta apeqqutigaa. Nunarput avataaniit tatiginniarneqarluni, tiguarneqarnissaanik oqaluffigitinnerani ataatsimoorfigineqarnera, partiit maannakkut naalakkersuisooqatigiinni. Taanna puigunaattutut isigaara pingaartutullu. Aappaattut namminneq piumassuserinngisaminnik naartunaveersaasersorneqarnikkut utoqqatserfigineqarneri, taamatullu aamma taarsiiffigineqarneri qulakkeerneqarnera. Taanna pingaarutilerujorujussuartut isigaara. Nunat tamalaat suleqatigilerneri Jens Frederik Nielsenip eqqaarusutaanut aamma ilaavoq. Nunat tamalaat akornanni EU-mullu suleqatigiinneq nukittorsarneqarnera. Namminerlu Europa-Parlamentimi oqalugiarnera ilutigalugu ilaatigut pitsaasunik malitseqarsinnaanera naalakkersuisooqatigiillu ineriartornissamut periarfissaanut annertusaasinnaanera eqqarsaatigalugu kingumut qiviarusuppakka. Neriuut piumassuserlu pigalugit 2026 appakaaffigissagipput Naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigaa. Nunatsinni unammilligassarpassuaqarpugut. Kisianni upperaara aaqqinneqarsinnaasut. Aamma upperaara nunarput inuilu ilorraap tungaanut alloriartissinnaagigut. Ullut tamaasa anguniarparput nunarput ippassarmiit pitsaanerulissasoq. Inuilu atugai ippassarmiit pitsaanerulaalersimassasut. Taamatullu ineriartussasugut. Taamaammat neriunneq upperinninnerlu pigillugu 2026 appakaassuugut. Ukioq qaangiutilersoq eqqaamasassaqarfigisarparput. Ukiorlu 2025 qanoq eqqaamasaqarfigineqarsimanersoq paasiniarlugu Sisimiuni inuit arlallit naapippagut. Ukioq 2025 naagaluttualersoq isseqarani sialualaarpoq. Silasoorlu aamma eqqaamanangaatsiassasoq. Soorlu massakkut siallerpoq. Apiniaataarujussuarnera ukioq manna. Sila eqqumiitsukuus avannaak. 2025-mi Sisimiuni silap allanngorartarnera malugineqarluaraluartoq. Naapitatta oqaluttuaraat ukioq qaangiutilersoq aamma allatigut eqqaamasassaqarfigigitsik. 2025 illit qanoq eqqaamassaviuk? Nuannerpoq. Timersornerit nuannerput, aneertaarpugut tamatta. Nammineq umiatsiamik angalasalernikuuvunga illuaqqiartarlunga, illuaqqamilu kisimiivillunga unnuillunga ima taanna eqqaamasorujussuussavara. 25-mut. Ukiup ingerlanerani angalanikka suliffiga aallaavigalugu sunngiffimmilu angalanikka annertunerusumik taakku immaqa eqqaamasassaraakka. Nuannersorujussuarmik eqqaasinnaavara, pisoqarfiungaatsiarami aamma ilaqutariinnitsinni taavalu aamma peqatigiiffilerup tungaatigut, uanga soqutigisanni. Siullermeerluta maanga juulliliarnerput eqqaamassavarput 2025. Taavalu ukiup ingerlanerani aamma misigisarpassuit assigiinngitsut alianartullu nuannersullu. Aqagu ernittaararput pingasiliisagami aamma taanna immikkut eqqaamasassaavoq, inuiviliaqqaarnerput. Jeg synes, det har været et rigtig godt år, men Ukioq manna ajunngilluinnarsimavoq, kisianni aamma Timunep oqaatigisaatut sila immikkuullarippoq, ukiorli uagutsinnut ajunngeqaaq. Men et rigtig fint år også. Ilaatigut pisiarineqarniarnera taanna tusartaqattaarparput, taava ilaatigut sorsuuttut Ukrainemi Israelikkut tamakkua tusaakatannarsigaluarput kisianni uagut maanngaanniit annerusumik iliuuseqarfigisinnaanagit. Alloriarnera annertuut nuannersut uanni pipput. Imminut miserratiginnini taanna pigiunnaarlugu nassuerutigineq annertoorujussuarmik uannut taanna piuvoq iluarlunilu. Naapitatta aamma oqaatigaat neriuutigalugu ukioq nutaaq peqqillutik inuuffigiumaaritsik allanilli qilanaaruteqarnerarput ilaatigullu siunnerfeqareerlutik. Ippassaq umiatsiaaraq taanna aputaajarakku ima nuannaajallattaarlunga qilanaallattaarpunga aamma tassa ima aasarnissaanut qilanaaqaanga. Meeqqagut timersornerit ingerlateqqissavagut. Ilaqutariittullu ingerlanerput ingerlateqqillugu. Qangalu timersortigilinngaluarlunga aalalluarnerusinnaanissara neriuutigaara siunertaralugulu seeqqunut suliaritinnikuugama aalissarisseqqinnikunikuugama arpassinnaanngoqqillunga uiakkaarutinik arpassinnaanngorlunga. Qaqortumik mittarfittaasarput qulakkeernikuuarput. Kisianni atilissaaq aatsaat aprilimi taanna erinigivarput. Timersornerup tungaatigut aalluffigissavara. Taavalu aamma peqqinnerulerneq, timitarnilu peqqinnerulertut, angalaneq. Soorunami aamma ilaquterinissaq annertuumik ernguttagut meeqqagullu samminissaat neriuutigaara piffissaqarfigilluassallugit. Malaysiami company, uta tikissagami aasami. Qilanaartuku. Jeg er især spændt på, at vi skal holde konfirmation. Panipput aasamut apersortittussaammat pissangagaara. Ilaquttat tikeraartussaapput nuannisassagunaqaagullu. Kommer til at have det godt, tror jeg. Pingaartitakka. Nammineq iliuuseqarfigisinnaasakka, nammineq allanngortissinnaasakka, taakku allutarissavakka. Allanngortissinnaanngisakka pinnagit uanga nammineq allanngortissinnaasakka suliarissavakka aallullugillu. Sapinngisamik neriullunga peqqinnartumik nuannersumillu aamma misigisaqarfiulluassasoq. Soorunami aamma aqqusaagassagutta nalunarpoq sunaasanersoq. Kisianni tassa ajunngitsumik ingerlanissaa neriuutigivara. Ukiortaarsiorluarisi. Qujanaq. Maanna allarluinnarmut saassaagut, tassa nunatta ilaani silap unerisimannginnera silannakkut angallannermi sumiiffiit ilaannut kalluaavoq. Angalaasullu ilaat ukiortaami aatsaat apississasut Air Greenlandimiit oqaatigineqarpoq. Sunniuteqarpoq imatut, ilaasugut ilai ukiutoqqamut, ukiut nutaamut apuuffissaminut apuutinngitsuussapput ajoraluartumik. Arfininngormalli sila atoruminannginnera taavalu mittarfiup miffissaa querpallaanera maani Nuummi peqqutigalugu ajoraluartumik tassanngaanniit angalasussaagaluit tassa eqqorneqartussaassapput ingammik Kujataaninngaanniit. Taavalu ippassaq aamma Kujataani silarlunnera peqqutigalugu aamma timmisartuussineq tassani univillutik ulikkamik. Tassa, ja, sila atoruminannginnera kinguneqarpoq taamatuusaq. Qanoq angalasussat amerlatigisut pineqarput? Oqaatigiuminaatsilaarpara massakkut ullumikkut aamma timmisartuussineq ingerlapput, pilersaarutit malillugit ingerlapput, kisianni ullaap tungaa Maniitsoqarsuttariaqarsimavarput, Aasiaat ullaaq aamma mittarfiat quasappallaarsimavoq, kisianni taakkua ilai kingusinnerusukkut timmisartussapput. Taamaattumik oqaatigisinnaanngikkallarpoq, aamma oqaatigineq ajorpagut qanoq amerlatiginersut, Eqqortittut tassani nalaataqarput tassa nalunngilaat kikkuusut ajoraluartumik taanna taamatut nassuerutigissavarput, tamakkersinnaanngilagut ajuusaarnarpoq. Tassa aappaagu aatsaat apuussinnaasapput taavalu ingammik makkua soorlu timmisartoqqittussaasut saagaluit Nuumminngaanniit soorlu ingerlaqqittussaagaluit immaqa soorlu Danmarkimut ingerlaqqittussaagaluit taakkua pineqarnerupput. Nunatta avataanut angalasussat imaluunniit tikittut ingerlaqqissinnaanngitsut. Taakku pineqarput. Aappaagu taavalu oqaatigereersinnaavara ilaaffissaat ulikkaaqqasuarnerat takusinnaalereerparput taamaattumik sulisugut illikartitaqattaarniarsarissapput kisianni naammagitartariaqassuugut, pilersaarutit tassani ullut tullii ukiut nutaamit ulapaarfiusussaavoq aamma taavalu killilersuutit mittarfimmi aamma atuullutik. Tassa tamakku aamma pilersaarutitsinnut eqqorneqartarpugut aamma pilersaarusiornitsinni. Ukiut nutaamut iserluarisi tamassi. Neriuppugut aappaagu ingerlalluarumaarluta aamma. Angut 27-nik ukiulik Ittoqqortoormiineersoq juulli sioqqullugu eqqartuussivimmi sassartinneqartoq ukiuni arfineq-marlunni inissiisarfimmiittussanngorlugu ippassaq pineqaatissinneqarpoq. Angut toqumik kinguneqartumik inummik arlaleriarluni savimmik kapoorisimasutut unnerluutigineqarpoq. Taama suliami allakkami unnerluussummi KNR-ip takunniffigisinnaasaani allaqqavoq. Pisoq Ittoqqortoormiini unnuami aggustip 30-anni pivoq. Pinerluttoq eqqarsarfissinneqarpoq piumagunilu suliap suliareqqitassanngortinnissaanut sapaatip akunneri marluk periarfissarai. Sulilik tigumigallarneqarpoq inissiisarfimmiitinneqassallunilu pillaatisiami aallartinnissaa tikillugu suliami unnerluussisoq Lars Petersen oqarpoq. Qummukoortarniaraanni mianersortariaqarpoq. Aqagu ukiutoqqami pisarnertut qummukoortartorfiulluassaangaasut. Qaqortumi pisiniarfiup silataani naapitatta qularutiginngilaat. Mianernartoqarneralu ilisimarilluarpaat. Ukua batteri nuannarinerisara ataasiakkaat aallakaatitassallugu eqianalaartarnermik massakkut aamma aputeqannginnami. Kappussivissarput ajornartorsiutaarujussuassagami ataasiakkaat aallakaatitsissagaluarutta. Aqagu ukiutoqarnissaanut qummukoortartorsiinniat imaaginnavipput. Ukiutoqarsiutissagut meeraralu. Qaqortumilu aqqusinermi naapitagut qummukoortartunik nuannarisaqarput. Aatsaat qummukoortartillattaalerpunga ukiut kingullermik, qummukoortarterneq ajoraluarama. Ersigigakku aamma tassami. Imminut ikikkiartornissaq. Pisisarpugut tamatigut. Ja. Qummukoortartingaatsiartarpugut. Aliikkutarisarparput. Ukiut tamaasa. Poul Erik Petersen ukiutoqqami qummukoortartungaatsiartarnermini aamma allamik peqquteqarnerarpoq. Unnuaqeqqanut amerlanerit aallakaatikkumaarpakka peqquteqavissumik. Sooruna? Peqataasinnaaviuk peqqutaa? Tassa peqqutaa inuussuartarami, inuit amerlasoorujussuupput nuannatta akornanni. Napparsimavimmi. Suliffeqarfiit aamma qummukoortartarmata Najaaraq Jensen Qaqortup napparsimaviata qummukoortitassaanik pisiniarsimavoq. Ukua suliffinnik atatillugu innangasunut qummukoortitassaanik pisinialaarnikuugama. Qummukoortartut ilaat sakkortummata mianernartoqarnera naapitatta ilisimaarineqarpaat, taamaammat illersuuteqartarnerarput. Ja, isarorassivunga ernera atugassarput. Sooruna illersuuteqartoq? Isinukartooteqarnialeqimmat. Illersuuteqartarpunga aappi. Illersortorujussuusarpunga, illersuuteqartarpunga, isinut illersuut aamma atortarpakka. Isaruan. Tassa taakkuunerusarput. Aaqqatip pisariaqartippallaanngilakka eqarnartarnermik. Najaaraq Jensen nammineerluni qummukoortartunik ikitsineq ajorneqarpoq. Uangaanngitsoq uiga qummukoortartertarpoq. Uanga ersigigakkit. Sooruna ersigigakkit? Qaarfigitsinnialeqigama. Ja. Qanormi illersuuteqartarput uii? Tassa isarissat, ja, illersuutigisarpaat. Naapitagullu Qummoroortartunik nuannarisalinnut kaammattuutissaqarput. Ja, nalunarteqaqimmat isaruaqqartarniarit isersi paariniassavarsi. Tassa illersuuteqarnissaq pisariaqartorujussuuvoq aamma taakkua ateraannik ajutoonnginnissaq saanerujussuussooq. Ajutuussagaanni ajortorujussuussooq. Pingaartumik isinnik ajutoorluni. Pisiniarfiup silataani naapitagut aqagumut piareerneqarput. Ja, ukiut nutaamik iserluassuusi, paaralisi, mianersorlusi. Aap, tassalu aqagu ukiutoqaq. Maanilu isersimaqatigaarput upalungaarsimanermi nakkutilliisoq beredskabsinspektør Jens Dahl. Jensi, ukiutoqqami mianersorfissat arlaqangaatsiartorunaarput, soorlu qummoroortut aammalu tigummiartakkat siseertullu allat. Qanoruna mianersortariaqartugut? Tassa taakkua assigiinngitsorpassuartigut mianersorfissamik ujartuiffissaapput, tassa imatut aamma eqqarsaatigisariaqarami qanoruna pissusiliortartut, qanoruna taakkua iluaniittut qaartoornermi kinguneqarsinnaaneranik pisoqassagaluarpat qanoq sakkortutigisinnaanersoq. Taamaattumik tassa imatut oqarluaannarluni tassa sunaluunniit qummoroortumik tunngassuteqartoq aallartitassaq, ikumatitassarluunniit tassa pingaaruteqarluinnartoq tassaavoq imminut illersornissaq. Taakkulu isarussat, sikkerhedsbrilleni taanna isumannaallisaanikkut isarussat pingaaruteqartorujussuullutik. Aamma oqaatigisariaqarluni aallartitsisussaq taanna aap taanna isaruaqartussaavoq, kisianni aamma isiginnaartuinnaalluni aamma pingaaruteqartorujussuuvoq taamatut imminut illersuutilersornissaq isarussat eqqarsaatigalugu. Amerlasoorpassuusugut isaruaqarpugut imaattunik, isarussat imaattunik naammanngillat? Tassa takusinnaavarput soorlu ammasorujussuuvoq qaat tungaanut arlaatigut qummoroortup taamatut qaarneratigut isit ajoqusissagaluarpagit. Taamaattumik tassa isaruaqarani aamma qaavatigut isumannaallisaanikkut isarussat taakku pinngitsoorneqarsinnaanngillat imminut illersorluassagaanni. Illummi iluani, illup iluani sunuku mianersorfissaasut? Tassa illup iluani nalunngilarput ukiorpassuit taamatut takusarnikuusagut soorlu nerriviup qaavanut bordbombinik taaneqartartut. Tassa taakkuupput imatut illunut, illup iluanut naleqqussakkat. Taamaattumik aamma qummoroortut taavalu tamakku annikitsuaraannguamik sunniisartut tassa immikkoortilluarnissaat. Taamaattumik tassa taakkua qummoroortut illup iluani atornissaat naleqqutinngillat. Illumi iluani maannakkut soorlu alarminik pisiassaqartarpoq. Aap. Tamakkua arlaatigut iluaqutaasinnaanngorput. Tassa iluaqutaajuaannarput, qanorluunniit nalliuttorsuit imaluunniit ukiutoqqakkut taamatut nallisimaartillugit kisianni aamma ukiup sinneranut qaqugukkulluunniit taanna inuunermik annaassisinnaasoq sigartaateerannguaq. Tassa pingaaruteqartutut taajuaannartussaavarput. Naggataatungaatsigut arlaatigut ajutoortoqaraluaruni illup iluani silamiluunniit qummoroortartuni, taava sumut kalerriisoqassava? Tassa taanna nammineq aqussinnaanngisamik arlaatigut ajutoornermik kinguneqartoqassappat soorlu ikuallanneq aallartilluni illup iluani. Taava tassa 113-mut sianerluni qatserisartunut saaffiginnittoqarsinnaavoq, taava qatserisartut takutissaqqaarput taamatut pisoqarsimatillugu. Jens Dahl, upalungaarsimanermi inspektør, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut, ukiorlu manna anigorluarisiuk ukiutoqqami imaluunniit ukiortaamilu iserluarisi. Qujanarujussuaq, uanga tassunga iluatsillugu aamma sinerissami qatserisartorpassuit taakkua ilaqutaalu minnerunngitsumillu innuttaasut sinerissami tamanittut ukiumut qaangiutilersumut qulillunga taavalu aamma ukiumut nutaamut iserluarnissaannik kissaappakka. Qujanaq. Aap, tassa aqagu ukiutoqaq mianersorluni ullorsiorfissaq. Unalu Qanorooq ukioq manna tassa kingulleq. Isiginnaartartutsinnut nunaqqatitsinnillu tamanut qujavugut TV-kkut nutaarsiassiissarnitsinni immersueqataasarsimagassi. Ukiumullu nutaamut iserluarnissassinnik kissaappassi, qujavugullu isiginnaarassi, ukiutoqarsiorluarisilu.